Fi reach level weh him get a whole heap a heart, weh mek him get him respect. He bled and he died, bled and he died, yes, for the you and the I. Fi praise the Lord God, I could not be shy, could not be shy, because the Lord give me a bride. Baptize. Blessings, massive. Welcome again to our next reading from the scripture. The passage today come from Luke 23, from verse 32 to 43. Hear weh it seh. Dem carry two criminal fi go kill dem same time wid Jesus. When dem ketch a di place weh name di Skull, dem nail up Jesus and di criminal dem pon di cross dem. One pon di right hand side a Jesus and di other one pon him left. Jesus seh, "Father God, pardon dem. Dem nuh know wah dem a do." Den dem throw dice fi share up Jesus clothes. Di people dem weh tan up one side a watch, and di ruler dem did a scorn Jesus. Dem seh, "Him save other people, mek him save himself if him a really Christ." Di soldier dem come a tek Jesus turn prekeh, a gi him sour wine, and a seh, "If yuh a di king fi di Jew dem, save yuhself." One sign did even over Jesus head weh seh, "Dis a di Jew dem king." One a di criminal dem weh did heng up side a Jesus start cuss him seh, "Yuh a nuh di Christ? Save yuhself and save wi too." But di other criminal set him straight and seh, "Yuh nuh fraid a God, like how yuh a dead like him? Dem a punish di two a wi fi wah wi do, so wi a get wah wi deserve. But da man yah nuh do nothing wrong." Den him seh, "Jesus, memba mi when yuh come inna yuh kingdom." Jesus seh to him seh, "Mi a tell yuh di truth, today yuh a go deh which part mi deh inna paradise." Amen. Thank yuh, Jesus. Dis a God word. Sickness disappear. Thief on the cross in tears. Seh, "Master, remember me when you get there." With those words, he could rejoice. The Lord seh, "You'll be with me in paradise." Him haffi get him respect.